Jaya Radha Madhava Punjabi Hari Gopi Jana Vallabha Ivarara Yashodanandana Bhajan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 a Yamuna Jera Gopijana Bala Ivaranari Gopijana Bala Ivaranari Yajaranandana Bhajana Yajaranandana Bhajana Yamuna Tira Vanata Yamuna Tira Vanatari Jaya Radha Madhava Punjabi Hari Jaya Radha Madhava Punjabi Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Jaya Rama Deva Punjabi Hari Jaya Rama Deva Punjabi Hari Jaya Rama Deva Punjabi Hari
Should have been using pots and pans for Mridanga. That's what they use in the first Rathiatra in the West in San Francisco. Having drums, they didn't have any. They used pots and pans. Remember? Everything can be used just in service. Too late now. Do tomorrow, Maharaj, when you give the class. Oh. Jai Om Vishnu Paramahansa Prabhupada. Also translated the sheet from Savangate. Abhaichana Vinda Bhaktivedanta Swami. Srila Prabhupada King. ISKCON founder, 50 founder, Srila Prabhupada King. Jai Om Vishnu Paramahansa Prabhupada. Also translated the sheet from Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj, Srila Prabhupada King. Anantakoti Vaishnava Vrinda Ki, Namashai Srila Haridas Thakur Ki, Vemsha Kaushi Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Vaidika Das, Gaura Bhakta Vrinda Ki, Jai, Krishna Gopal Shama Prabhu Ki, Jai, Lavan Lama Ki, Jai, Pradama Ki, Jai, Naspuri Lama Ki, Jai, ISKCON Okinawa Dham Ki, Jai, Japan Dham Ki, Jai, Jamuna Maya Ki, Jai, Upsi Devi Ki, Jai, Upsi Devi Ki, Jai, Sri Harinam Sankirtan Ki, Jai, Sankirtan Yagya, Sansan Distribution Ki, Sansan Prasanam Distribution Ki, Jai, Samavesa Bhaktivinda Ki, Jai, Bhaktivinandi, Hare Bol, Samadhi Hare Krishna, Samadhi Hare Krishna, Samadhi Hare Krishna, and Sri Gauranga, Gauranga, to Srila Prabhupada. Jai, Thank you very much. Returning to this place again, to this personality again. So we're continuing now from the Science of God, Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 11, text 31. Sandy, you give me a try to put my feet on. 마타지 고해가 도이네. They hear that? Where is microphone? Here. Yeah. Here. I don't know where, but somewhere. Hare Krishna. This is- 聞こえますか？はいはい大丈夫。はい。7編11章31節です。Did I do all the okay? Yeah, you can. Prayaha プラヤハ Swabhava Vihito スワバーヴィヒト Enam ヌナム Dharmo ダルモ Yuge ユゲ Yuge ユゲ Veda Drigvi ベダドゥクビヒ Ko スマイビト Vajan バージャン Pretya プレティア Cheha チェハ Cha チャ Sharmakrit シャルマクリッ Praya Swabhava Vihito ラヤスワバーヴィヒト Enam Dharma Yuge Yuge ルナムダルモユゲユゲ Veda Drigvi Smito Rajan ベダドゥクビスムトラジャン Pretya Cheha Cha Sharmakrit クリティアチェハチャシャルマクリッ Prayak Swabhava Vihito ラヤハスワバーヴィヒト Enam Dharma Yuge Yuge ルナムダルモユゲユゲ Veda Drigvi Smito Rajan ベダドゥクビスムトラジャン Pretya Cheha Cha Sharmakrit クリティアチェハチャシャルマクリッ プラヤスワバーヴィヒト Prayak Swabhava Vihito ルナムダルモユゲユゲ Enam Dharma Yuge Yuge ベダドゥクビスムトラジャン Veda Drigvi Smito
प्रेत्या चेह च शर्मकृत् माताजी बोलो प्रायः स्वभाव विहितो नृणां धर्मो युगे युगे वेदादृग्भिः स्मृतो राजन् विद्याचेया च शर्मकृत् प्राय स्वभाव विहितो नृणां धर्मो युगे युगे वेदादृग्भिः स्मृतो राजन् विद्याचेह च शर्मकृत् Okay, that's it. Prayaha, generally. 一般的に Svabhava Vihita, prescribed according to one's material modes of nature. その人の自然な物質様式に従って規定された Nirnam of human society. 人間社会の Dharmaha. ダルマ Are they hearing now? Are you hearing? びっくりしたは Prabhu, you- はい、聞いてます。聞こえます。い、ありがとうございます。 Yuge, yuge, ゆげゆげ in every age. あらゆる時代に Can they actually hear you? You're just mumbling now. You're going in the microphone. 私の声が聞こえますか She can sit on the chair, no? Yes, yeah. はい、聞こえます。 Maharaj, it depends. You can plug in a mic, but then you'll only amplify her voice. You give her a mic. What should we do? But if she sits next to a laptop, it's better. Like this good. Either. In Veda Drigbi. ベーダジュビ Loudly. Mumbling. It's strong. ベーダジビ By Brahmins well conversant in the Vedic knowledge. ベーダの知識に非常に精通しているブラフマナによってベーダの知識に非常に精通しているブラフマンによって Smritaha, スミタハ recognized. レコグナイズ認識された認識された Rajan, ラージャン O king. 王金王王様王様 Precha, プレチャー after death. アフターデイス死後死後 Cha, チャじゃー and アンそしてそして Iha, イハ here in this body. here in this body Cha, ここ肉体の中でチャ also. ー also もまたもまた Shamakrit, シャルマクリ auspicious. オースピシャス吉祥な貴重な My dear king, Brahmanas, well conversant in Vedic knowledge, have given their verdict that in every age or yuga, the conduct of different sections of people according to their material modes of nature is auspicious both in this life and after death. シュリラ・プラッパーダによる翻訳です。愛しの王よ、ベーダの知識に非常に精通しているブラフマナたちは、あらゆる時代、ユガにおいて、
自然の物質様式に従った人々の異なるグループの行為は、今世でも来世でも吉祥であるという判断をしています。Everybody got that? 皆さん、聞こえましたでしょうか？ Can you hear clearly, please? クリアに聞こえますで Yes しょう or か？ no? はい。ありがとうございます。Yes. はい。はい。 In Bhagavad Gita 335, it is said, Shreyans for Dharma Viguna Paradharma Svanustitat. It is far better to discharge one's prescribed duties, even though they may be faulty, than another's duties. バガワットギーター第3章35節で、シュリアンスバダルマーのビグナーパラダルマスバーヌスティータ。他人の義務を引き受けるより不完全でも自分の義務を行う方がはるかにいいと言っている。The Anchajas, the men of the lower classes, are accustomed to stealing, drinking, illicit sex, but that is not considered sinful. Wow. アンティアジャーたち、低い階級の人たちは、望みや飲酒、不正なセックスを習慣にしているが、それは罪が深いと考えられていない。Everybody got that? わかりましたでしょうか？皆さん。はい。Amazing, no? When I read this, I と was ても amazed 驚くべきことですよね。because we're thinking all these people are very sinful. そのような人たちは、罪深いと考えられています。They're eating monkey brains, あの live monkey brains. 猿の脳みそを食べるとか、Yeah. そうやって生きてる、生きてる猿 Drinking, の脳みそ having を食べ illicit ると sex. か、アルコールを飲むとか、不正な性生活をするとか。This purport is saying, not sinful. でそれらが罪深いことではないと、この解説では言っています。Why did we join the Hare Krishna movement? なぜ、クリシュナ意識に参加しないことがあるでしょうか？ Okay, let's read on. See what Prabhupada has to say. で、このあとプラッパーダが言っていくのでも続けて読んでいきましょう。For example, if a tiger kills a man, this is not sinful. 例えば、虎が人間を殺したら、これは罪ではないが、 But if a man kills another man, this is considered sinful, and the killer is hanged. これは罪ではないが、人が他の人を殺せば、これは罪であると考えられ、殺人犯は絞首刑になる。What is a daily affair among the animals is a sinful act in human society. 動物たちが毎日行っていることは、人間社会では罪である。Thus, according to the symptoms of higher and lower sections of society, there are different varieties of occupational duties. このように、社会に上下の区分の兆候に従って、職業的義務はいろいろと異なる。According to the experts in Vedic knowledge, these duties are prescribed in terms of the age concerned. ベーダの知識の熟達者によると、これらの義務は時代に関係する点から規定されている。Okay, I'm going to the next verse because I'm bewildered. I'm 私 thinking of leaving the movement and going 今 back ち to ょっ my と old habits. はい。次、私が続きやります。はい、お願いします。はい。 So let's see what Prabhupada has to say more. Srimad Bhagavatam has to say more. はい、シューマッド・バガワタムは、今これに関してもっと説明しているべきです。 So text 32. 次、32節です。 I'll read the Sanskrit quickly. We don't have to repeat. We don't have to. はい、リピートする必要はありません。私がさらっと読みます。 Richa Svabhava Kritaya Vatamana Svakamakrit
Hitva Swabhavajam Karma Shanir Nigunatamiyat. If one acts in his profession according to his position in the modes of nature and gradually gives up these activities, he attains the Nishkama stage. はい、翻訳です。物質自然の様式における自分の位置に従って仕事を行えば、次第にこれらの活動をやめ、ニシュカーマの段階を獲得します。はい、finished. You translated? Yeah. Oh. You're good enough. No, just because I don't have a Japanese purport here. That's why. Because she's translating. That's why. From the book. From the book. Purport. If one gradually gives up his hereditary customs and duties and tries to serve the Supreme Personality of Godhead in his natural position, he is gradually able to become free from these activities, and he attains the stage of Nishkama, freedom from material desires. 解説です。世襲の習慣と義務を徐々に捨て、本来の位置である至上人格主神への奉仕をしようと努力すれば、次第にこれらの活動から解放されるようになり、ニシュカーマ、つまり物質的欲望からの解放を手に入れます。はい。Next verse. 次の節です。はい。Upyamanam mahokshetram svayam neviryatam yat nakalpate punasuchai uptam bijam chanashati evam kamasayam chitam kamanam atisevaya virajeta yatarajan agnivat kama bindubi. My dear king, if an agricultural field is cultivated again and again, the power of its production decreases, and whatever seeds are sown there are lost. 我が愛しの王様、農業用の畑が何度も耕されると、その生産能力は落ちます。そして、どんな種をまいても失われます。Just as drops of ghee on a fire never extinguish the fire, but a flood of ghee will similarly. I'll repeat that. Just as drops of ghee on a fire never extinguish the fire, but a flood of ghee will. Similarly, overindulgence in lusty desires mitigates such desires entirely. 洪水のような義を垂らすと火が消えてしまうように、欲情にふけりすぎることはそのような欲望を完全に焼き尽くしてしまいます。はい。Purport. If one continuously sprinkles drops of ghee on a fire, the fire will not be extinguished. But if one suddenly puts a lump of ghee on a fire, the fire may possibly be extinguished entirely. 解説です。火の中に絶え間なくギーを一滴ずつ垂らせば、火は消えないが、突然ギーの塊を火の中にくべると、火は全部消えてしまう。はい。Similarly, those who are too sinful and have thus been born in the lower classes are allowed to enjoy sinful activities fully, for thus there is a chance that these activities will become distasteful to them and they will get the opportunity to be purified. 同じように、あまりにも罪が深くて、卑しい身分の階級に生まれた人は、罪の活動を楽しむことが許されていて、このようにしていると、このような生活が非常に疎ましくなって、浄化される機会を得る。はい。Thank you. ありがとうございます。はい。Omagyanam Himrandasya Gyananjana Salakaya Chakshuramisam Jena Tasmai Shri Gurave Namah
Shri Chaitanya Manovistam Tapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayan Dadati Swapadantikam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Sivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So Srimad Bhagavatam is enlightening us here. Narad Muni is enlightening us very much. シューマドバガバタムで、ここでナーラダムニは私たちを啓発しています。There's it's not so simple that people are simply sinful and going to hell. 例えば人々は罪深いからといって、即、地獄に落ちる、そういった簡単なことではありません。Krishna is very merciful. He is arranging things so that human being can become elevated gradually to spiritual life. クリシュナはとても慈悲深いので、たとえ罪深い行いをしたとしても、次第に私たちが段階を登っていけるように取り計らってくださっています。Bhagavad Gita Krishna says, Purushas, Karanam Guna Sangasya Sadasadyoni Janmasa. The living entity, the Purusha Prakriti Stahi Bhungte Prakriti Jangana, comes to this material world to enjoy. バガワットギターでクリシュナは言っています。私たち生命体はここでこの世界に楽しむためにやってきます。And Karanam Guna Sangasya Sadasadyoni Janmasa. And this way he's taking many different species of life and different bodies because of the modes of material nature. そして、物質自然の様式に従ってさまざまな種類の生命体の中に入って転生を続けています。Some birds, some fishes, some insects, some trees, they're all people covered by the modes of nature. 虫の体に入ったり人間の体に入ったり、自然の様式によって、そのように変えていきます。Yeah, it's not that in Japan only human beings are Japanese, but about the trees, the birds, and the fishes, they're also Japanese people. Japanese people. Yes, Trees. and trees and birds 日本 and 人 fishes. というのは日本に住む人は、日本人だけじゃなくて、木や魚や鳥なども日本に住む人。They're all parts and parcels of God. それらはすべて神の部分体であり一部です。But only the human form of life is this opportunity for purification. ですが、人間に生まれたということは、浄化を得る機会を得られたということです。Just like we went in the market yesterday. 昨日、We went in the market on Harinam. はい、ハリナマをしにマーケットに行きました。And we came across this sculpture of this Rakshasa that used to live here in Okinawa. シーサー。Ashisha. で昨日大きなシーサーの置物がありました。And he used to eat people? No, What did he that's eat? the demigod kind of, right? Animal, this protection for. No, but this monster, what did he used to eat? モンスター。What did he eat? What? I don't know. He's just like near the demigod. Kind of demigods, like. Well, anyway, Yeah, to me looks like a Rakshasa. He had big teeth. で、big 見た目 tongue. はシーサーは大きな歯があってちょっと化け物み Rakshasas, たいに見えます。 Rakshasas are cannibals. They eat human beings even. で、ラクシャーサは人間も食べてしまいます。But this is also a species of life, Rakshasas. で、そのラクシャーサもまた人間の人種の一部です。So once they take a sinful person will take birth as a Rakshasa. A sinful person Yes. may take birth as a Rakshasa は or い a はい。 tiger. いやいや。
そう、罪深い人は、そのラクシャーサや虎に生まれ変わる可能性があります。And then it's sinful for a tiger to eat another animal. そして、虎などは他の動物を食べることで罪を負うことはありません。So, but the idea of Krishna's creation is that Ramanda Brahmite Kona Bhagavan Jeev, Guru Krishna Prasadi Pai Bhakti Vachapi, that sooner or later, after going up and down in different species of life, then get the chance, get free by getting the seed of devotion. そして、このように、生まれ変わって何度も何度も上やら下に行ったり来たりする中で、私たちはその、バクティをする、ディボーションを行う種をもらう機会があります。So, people in the West especially are very hedonistic. They're very much into sense gratification. They don't care about rules and regulations of morality. 西洋の人たちは何か規定原則を行うことやモラルを守ることに対して、無頓着 I で、think also probably in Japan also. それは日本人も同じだと思いますが、そして、感覚を満たす活動に従事していま This す。 is Kali Yuga. これはカリヨガだからです。 These sinful activities are very common. この Meat eating, illicit sex, gambling, intoxication, and so on. 肉食、お酒を飲むことや不正な性生活を、することなどは、もう一般的なことになってしまっています。So people are not happy. 人々は幸せになりません。 When Lord Chaitanya was in Navadvip, there were two Jagais and Madais. They were very sinful people. They were from Brahmin, originally from Brahmin family, but they become very degraded. ナワドビーパにはジャガイとマダイという悪い人たちがいて、その人たちはとても罪深い。 But Lord Nityananda delivered them. Lord Chaitanya and Lord Nityananda delivered Jagai and Madai. ブラフマナの家庭に生まれたにもかかわらず、そのような罪深い活動をしていたのですが、シュー・ニッチャナンダが彼らを救いました。 So although Prabhupada knew that the West was very degraded compared with India, でシュリラ・プラッパーダは、西洋社会がインドに比べるととても罪深い人々が多いということを知っていまし he た。 went to New York and San Francisco and started this Sankirtan movement で where so many Jagais and Madais became delivered. そしてニューヨークやサンフランシスコに行って、とても罪深い人々、ジャガイやマダイのような人々を救いました。 So it is a fact that Prabhupada said that I was just listening to a conversation in Tehran. Prabhupada says that people in the West are becoming fed up with their sinful life. そして私はプラッパーダのレクチャーを聞いていたんですけれども、西洋諸国の人々はその罪深い活動に Fed up means, oh, I've had enough of it. もう執着している。 It's like, okay, nice sweets are very nice, but after a while you take too many sweets. Don't want any more sweets. はいはいはい。で、飽き飽きしてきている。例えば、もう、たくさんスイートを食べた後、もうスイートはいらないっていう風な気持ちになり There ます。 must be more to life than just eating and sleeping, illicit sex and gambling. There must be more to life than this. People began to think. で、その、食べたり寝たり、いろいろなその感覚をやりすぎると、Just like one day I asked my father in England, I was 例えば born in England. 私はイギリスで生まれましたが、ある時自分の父親に聞きまし I た。 said, Father, what is the point of life? で、お父さん、人生の目的は、ポイントは何でしょうかと聞きました。 Oh, he said, well, you pass your exam. The first thing, pass your exam. で、お父さんは言いました。まずは君は試験に受かりなさい。 Then you get a good job. そしたらいい仕事に就けますよ。
and you get a nice family, そしたら wife, いい family, 家族 house, を持つことができて、家を持って、 and then you're happy. そしたら幸せになれます。 I could see, I thought they were not happy. My parents were not happy. で、私は、いや、そんなことで幸せになれないと思いました。あなたたちは幸せに見えなかった。お父さんが。 They were insecure, very insecure. で、私が思ったのは、とても安全ではないと思いました。 Because they were not devotees. 彼らはディボーティーではありません。 Devotees are secure, they have no fear. ディボーティーというのは守られているので恐れがありません。 My parents were not devotees, 私 not の mixed up devotees. 両親はそのディボーティーに心が固定されていたわけではないです。 My father, I wasn't convinced by my father. そして、私は父親に説得されま The した。 point of life was simply material. He told me, the purpose of life is just to satisfy this body. で人生において、重要な点は物質的なことだと、肉体の体の欲求を満たすことだと言わ But れ I ま was した。 thinking, who am I in this body? I don't know who I am. 私は思いましたと。ですが自分の体の中に入っている私が誰なのかわからない。私は誰なんでしょうか。 People at school used to call me misfit. 私のことを人々はミスフィットと呼びます。 Because I felt a misfit. I didn't know what I was doing here. でミスフィットはここで何をしているのか自分でもわかりません。 And it's actually true. We're like fishes out of the water. You take a fish out of the water, you can never be happy. 魚は水の中にいていたら泳げますけど、水の外に出されると暮らせません。 So we're eternal spirit souls and we're in this temporary world. How can we be compatible with this temporary world when we're eternal? で、私たちは完全なる存在と離れてしまったらどうやって暮らすことができるでしょうか。 So if we get the opportunity by approaching a spiritual master like Srila Prabhupada, who came to the West, we were very fortunate. ですので、西洋にやってきてくださったシュリラ・プラッパーダの教えに授かることができた私たちはどのように幸運なことでしょうか。 For many devotees, they felt burned out, they felt fed up, they're tired of sense gratification. And Yes. so they thought, oh, okay, let me try chanting Hare Krishna. でその時人々はもう感覚を満たすことに飽き飽きしていました。ですので、ハレクリシナの運動に加わった時に、ぜひやってみようじゃないですか。 Africa, I've seen in England, but I've seen in Japan. People are hedonistic. They're trying to enjoy this body. But who's happy? アフリカでも日本でも人々はこの体を楽しませる活動に従事していますが、誰が幸せでしょうか。 Who's going to make them happy? 誰が自分を幸せにしてくれるんでしょうか。 Who's going to give them the opportunity but us? で、誰が私たちを幸せにする機会を持っているんでしょうか。それは私たちです。 We're Prabhupada and Nugas. We're followers of Prabhupada and Rupa Goswami. We have to give people a chance. で、プラッパーダやルーパゴーサミの教えを聞く機会を人々に私たちは配るべきです。 Prabhupada could have stayed in Vrindavan and done his bhajan and worshipped the deity. プラッパーダ He は would have been happy. ブリンダーバンに行って、バジャンや心臓崇拝をしましたが、 But he took the words of his spiritual master very seriously. ですが自分自身のスピリチュアルマスターの教えに忠実に従うことを決めました。 He knew that no one else was going to preach the message of Krishna consciousness in the Western countries で、 but him. He couldn't depend on his god brothers to do it. So he had to do it even in his old age. そして、西洋諸国にその当時、布教活動に、行って成功した人はいませんでした。そして自分の兄弟弟子に、そのことを頼っていくこともできませんでした。だから自分自身で、高齢にもかかわらず出て、布教活動に行ったのです。
So he went and he distributed the holy name in America and started this movement. そして、アメリカに行ってこの運動を立ち上げました。He suffered so much actually, trouble to do it because he was he was acting as a preacher, Madhyamadikari. He was acting as someone who has to preach. そして、彼は非常に、困難も抱えました。マディアマディカリで、講話する相手に、お説教をする立場だったので、当然困難もやってき A liberated soul can act on any platform. He can, た。です he が、 can act as a Paramahamsa or a Madhyamadikari or even as a Kanishta Adhikari. And he can act on different levels. The あ Prophet はいはい acted as a はい preacher. いやいやいや、シュリラ・プラッパーダは布教者だったので、どのような段階の相手に対しても適切に布教することができました。カニシタ・アディカリ、マディアマ・アディカリやパラマハンさんに対してであれ、相手に応じて布教することができました。 Prabhupada didn't want us to 先 sit ほど in, のは訂正です。 Prabhupada didn't want us to sit in our temples and worship deities and hope that money will drop from the sky. No, it won't happen like that. で、プラッパーダは、ただもうお寺に座って、いるとお金やいろいろなことが空から降ってくるというふうには考えませんでした。 Prabhupada said actually one time, he said, just close the temple, everyone go out on Harinam and book distribution. で、 Just close the テ temple. ンプルに座るんじゃなくて、皆さん外へどうか出て行って、そして、ハリナマをして、本を配りましょうと言いました。 Because we have to give this opportunity for the what's the word? Atyayis, the fallen souls who have no position in society. They're not brahmanas, they're not churches, they're not Vaishyas and Shudras. They're from the mixed classes, the chandalas, they're just the lower classes. You have to give them a chance because that's everybody. そ There's して no other classes. It's just fallen souls. 私たちは外に出かけていって、どんな人に対してもこの主の教えを教えるべきですと。で、この説でアッティアという、ちょっと忘れました。アンティアジャという言葉がありましたが、いろんなその盗賊や罪深いことをやっている人たち、どんな人たちがいようと関係なく、主のことを教えるべきです。アンテバシャイ。So anyway, so this means that we've got to do the job of Prabhupada. We have to follow in his footsteps. Who's going to do it in Japan except us? ですから私たちはそのシュリラ・プラッパーダの仕事を私たちがやらなければいけません。 The Hindus are not going to do it. Hindus are not going to do it, are they? 私たち以外にする人はいないのですから。ヒンドゥーの人たちがそうするのでしょうか。Kanishta Adhikaris, they come to the temple to donation. Are they preachers? その人たちは、ヒンドゥーの人たちはお寺に来て、寄付をするということはしますが、 Very nice if they can support the temple. If we cultivate them, they can support the もちろん temple. 彼らもお寺をサポートしたい人がいたら、ぜひサポートしてください。それは力にな But りますが、 we have to go out and preach to them, meet them. 人々に会ってお寺から出て行って布教をする人、そのような人が必要です。 But our real business is to preach to the Japanese people. で、本当の目的というのは外へ出て行って日本の人たちをして教えると。 Prophet said in Africa, he said, the Africans, they are the proprietors. We should be preaching to them. They are the owners of this land of Africa. はい。 So we should be preaching to them. Similarly in Japan, Yeah. the Japanese people, they are the proprietors. We should be preaching to them. はい。で、プラッパダはアフリカの時に行った時に、アフリカの土地の持ち主やオーナーにプリーチングをするべきだと言いました。同じように日本でもそうやって所有している人にしていくべき。
It's not easy, it's a big challenge. それは簡単なことではありません。It wasn't とても難しい挑戦 It です。 wasn't easy for Prabhupada either. プラッパーダにとってさえそうでした。 We follow his footsteps. ですが、私たちは彼の足跡に従ってい He ま was す。 so merciful, so kind. 彼はとても慈悲深く、とても優しい He で would す。 cook prasadam, he would serve prasadam, and he would clean up afterwards. And all the hippies, we all walked out and left him to clean up and do the washing up. シュリア・プラッパーダはそのヒッピーたちのために自ら料理をされて、自ら食器を洗って、自ら掃除をして、ヒッピーたちのためにやりました。 He didn't even tell us about sinful activities. So gradually, he got us to chant first, いきな got us to り take prasadam, and then he introduced gradually rules and regulations after the first initiation. いきなり、罪深い活動について言うことはもちろんしませんでした。次第に少しずつそのクリシュナのことを教えていって、そして、規定原則をその後に教えていって、そして最後に彼らは入門をしました。 So therefore, we should think of ways like えー shop fronts. Prabhupada had a shop front and invited the young people. So gradually, but we must be different ways in different places. You have to find ways to attract people to Krishna consciousness, chant all the name, take prasad. ですの This で is our business. 私たちもこう若い人たちにどのようにして、クリシュナ意識をしてもらって、聖なる皆を唱えてもらえるかということをいろいろあると思いますけど、考えて実践していかなければならない。 Shri Harinam Sankirtan Ki. じゃあ、 Thank you very much for listening. 聞いてくださってありがとうございます。 Any questions, please? Few minutes for questions. はい、数分ありますので質問お願いします。 Hare Krishna. Hare Rama. I have a question. Can I ask a question? The question from an Englishman here in the room. Translate. はい、今この部屋にイギリス人の方が質問したいということでいらっしゃってますので、 You may know him. He's called he's now called Sandipani Muni Krishna Das. 彼の名前はサンディパニー・ムニー・クリシュナダース。 You may have known him as Sandy because he was in Tokyo a few times. はい、東京に何回か行ってますので、皆さんご存知のことと思います。 Do you remember Sandy? I've been there, Maharaj. サンディのことご存知の方。 I've been Yes, there. yes. Oh, yeah. Okay. はい、2、3回行ったことあります。はい So what's your question, Sandipani Muni Krishna Das? Maharaj, my question is that even some devotees of Krishna, they engage in drinking or gambling, pandavas. How to understand that one? サンディの質問ですが、マハバラタで、例えばパンダ The バた purport ち、 saying it's not a simple, Yes, sir. what is the word? Even some devotees like Pandava, they were gambling and the others were drinking. ディボーティーの中で、例えばパンダバたちも、 And some rishis, ド they リ eat also the meat. アルコールを飲んだり、お肉を食べたり、そういう罪深いしている一面が見られるのですが、そういうどういうふうに理解すればいいでしょうか。 And it explains here this according to the yuga and the situation So, and the laws of nature of that person. そして、それは、例えば、異なったユガには異なったその性質がありますし、また人々の性質も異なっていますし、状況は異 So なります。 Kshatriyas are allowed to gamble, クシャト and リ they アは were allowed ギャン to ブルをしたりとか、 take some intoxication sometimes. 糖水物を時々取ることとか、お肉を食べることは許されていました。 But they had to
protect the people. They had to kill the animals in the で jungle すが、その代わりに、 single-handedly. 人々を、戦争で守ったりとか、あとはジャングルに行って、猛獣を退治したりしなければいけませんでした。 Big palaces, they had opulence, they had many wives, で they 彼 had らは、大きな、宮殿に住んで、たくさんの、奥さんがいて、 they had と to ても do their 富を job. 持っていましたが、彼らはそのように大変な仕事をしなければいけませ They ん had で to した。 protect the people. 人々を守らないといけない。 It's not that the leader Kshatriya lives in a big white house, like Mr. Trump, and then it doesn't protect the people で、 from 例えば、 intoxication and meat eating, illicit sex and gambling. ホワイトハ Those ウス people と go to hell. 今のその政治家のように、大きな屋敷に、居座って、でも人々を守らないというような、そういう落ちたことはしていま Actually, せ the ん。 duty of the Kshatriyas, the leaders, is to protect で、 the クシャト Brahmanas, リア all the リーダー spiritually の advanced people. 目的というのは、人々を守ることです。そのことによって、発達す So るから according で to す。 time and circumstance, それがやはり、人の状況や、 so there may be Vaishnavas. 性質によって異なっていますの Yudhishthira is で a Vaishnava, but he was gambling, and Arjuna and Bhima are Vaishnava. But still, they had to do their occupational duty and habits with the アルジュナやビンマやパンダバたちはバイシュナバであったのですが、一方でクシャトリアだったので、彼らは自分の職業的義務も行わなければなりませんでした。 Actually, Mr. Trump was very kind to ISKCON. 実際のところ、ミスター・トランプ大統領は非常にイスコンに対して好意的です。 We were looking for a place to build our Rath Yatra cart. ラタヤタラの出汁を置くところを探してくださっています。 And he gave us a place to build our Rath cart. そのラタの出汁を立てるところを提供してくれました。 So he did great service for Jagannath ですの and で、ジャガナータのた Sankirtan めに movement. 彼は偉大な奉仕をしています。サンキルタ運動の I た heard めに。 I heard that Mr. Trump he doesn't take alcohol also. で、私が聞いたことはあるんですけれども、トランプ大統領はアルコールを取らないそうです。 And he's against abortion also. で、アボーションは、あれですね、中絶にも反対してい And る he's 人で taken す。 prasadam also. そしてプラサーダも食べているそうです。 So there's hope for the world. ですので、希望がありますね。 Yeah. Any more questions, please? 他に質問ありますか？ I have a question. Yeah. Well, Trump, that was the Gata Sukriti, that was what? This is Kavichandra Swami. So we see everywhere in the modern world, Japan is leaders, there's so much varieties of sense gratification, so easily available to everyone, so much illusion. What is the main quality of a devotee that can attract people away from that? You know, because we don't have much to offer. We don't have opulent things, you know, buildings or money or. Devotee, he's attracted to Krishna, therefore he's renounced ディボ this material world. It's pure. ディボティというのは、この物質世界から、無執着でいますので、クリシュナに執着しています。 He's a Kinchana Gotra. He's only interest is to serve Krishna, and that's attractive actually. クリシュナに奉仕することだけに魅力を感じている。それがアキンチャナ。 If we go out on the street and we preach and distribute books, chant Hare Krishna, do selfless service, ですので、 Naishkama, the word Naishkama here, service to Krishna, that would be attractive. That's what has happened in America with Prabhupada. 日本人というのは、
カルチャンダラマハラージの質問で、いろいろな種類の感覚満足のための活動に従事しきっていますので、そういう人たちをどうやって引きつけたらいいでしょうかという質問だったんですけど、私たちは外に行って、ナイシカルマの無欲の活動をする。で、クリシュナを称える。Krishna 名 means 前を唱 love. えることで、人々は自然。Yes, sorry. Krishna means love, love means Krishna loves to serve his devotees, and the devotees love to serve Krishna. That's real love, and that's attractive. で、クリシュナというのは愛ということですから、それを配ることで、人々は引きつけられます。In the material world, there's no such thing as love. It's lust. で、物質世界ではその情欲が支配しています。Just like we have a cat in this house. 例えば、この家では今猫がい So ま the すけど、 cat is very nice to me. Oh, and he wants me, likes me. But actually, when I feed him, then he goes away. Once I feed that cat, he'll no longer like me. で、その猫が例えば寄ってきてスリスリしてくるんですけど、その猫はご飯をあげるまで、近寄ってくるんですけど、ご飯をあげた途端にどっか行ってしまいます。 That's material love. It's sense それ gratification. が物質的な愛です。 I scratch your back, you scratch my back. I scratch your back, and you scratch my back. あなたは、私はあなたの背中をかくから、あなたは私の背中をかいてください。 But っていう actually, のが物質世界で the す。 soul, everyone's hankering for real love. ですが、みんなが本当の愛を探しています。 When we see the Sankirtan devotees chanting and singing, we think, what are they doing this for? Well, they're not getting paid, they're doing it out of love, more or less love for Krishna. And that's attractive. で、みんながサンキュータンをしていると思いますと、これは何でしょうか、どんな活動でしょうか、なんでこんなことをしているんでしょうか。でも私たちは、本当の愛からこのような活動をしています。 So devotional service is attractive. ですので、こういう活動を見て、人々は魅了されます。 Okay. You can Can make I a comment make if you another like. question? Please make a And- comment. A comment on what you were saying, how people get Yeah. burned out on sense gratification. So there's a new thing now, no alcohol nightclubs. Really? Yeah. You hear that? Translator, Honyaku, Shuyaku. はい。What do they do then? They dance, they do everything. They drink fancy fruit juice drinks that they pay like Sen Gohaku for or something. They take, what about drugs? They take drugs and No, it's called Sober. The name of the one in Stockholm is called Sober. そば No intoxication. はい。We have in New York also. I see. Well, that's a good sign, no? Yeah. Do they chant Hare Krishna also? Maybe. Anyway, it's due to the influence of us chanting Hare Krishna. Yeah. People are, they said, the article I saw, the guy said, alcohol is toxic. It's not good for you. It's poison. Before they thought, before you can dance and have a good time, you have to be drunk. So you give up your false ego, But now they're getting purified. So, but then within our society, sometimes we see that Kali still is functioning and devotees are quarreling and, we even have to have conflict resolution. So how can we rise above that? Translate the question. 質問 Within our society, it's still. There's still conflict and quarreling, that Kali means quarrel, but we're supposed to be above that. で、さっきのカブチュナラマハラージがおっしゃってたのは、私たちはその罪深い活動に飽き飽きしているっていうことを解説でプラッパーダが説
説明していましたけど、そのことについて、ナイトクラブで、お酒を飲まない、アルコールなしのクラブが最近できているのをご存知ですかということで、それはニューヨークにも日本にもあるということでした。それと質問なんですけど、イスコンのディボーティの中でさえ、喧嘩や口論や、いろいろな問題が起きています。そのようなことについてはどうするべきでしょうかという質問です。Well, I experienced this yesterday here in Okinawa City. Naha. 那覇 Naha. I experienced the solution. で、そのことに関する答えを私は那覇で見つけました、昨日。We all went on Harinam. 私たちはハリナマに行きました。 It was very nice. それとても良かったです。 It was like we were in Vaikunta, singing Hare Krishna, standing on the street, and it was so blissful. And people could see that also. They said, what is going on here? And between us, there was no quarrel. So Yeah. this is the solution. Harinam, Harinam, Harinam eva kevalam. Alona seva, naseva, naseva kevalam. This is the only solution in Kali Yuga. 昨日ハリナマに行った時、もう本当にバイクンタのようで、私たちが歌っている、唱えているところをみんなが見ていてとても嬉しそうで、私たちの周りには口論も難しい問題も一切ありませんでした。Instead of having long meetings, we should have long kirtans. Yeah. All the leaders should get together and have long kirtan with all the devotees. It's the only solution. Lord Chaitanya should dance with the ordinary living entities. She's the Supreme Personality of Godhead. We all used to dance together in Panchatattva. So why not everyone, GBC, presidents, everyone in the kirtan, hot washer, wall sweeper, all in the kirtan. 役職を持ったディボーティーがみんな集まって一緒にダンスをして一緒に唱えてクリシュナのために活動すれば問題は解決するでしょう。Harinam Sankirtan Ki. じゃあ、 Mahamantra Ki. じゃあ Okay, thank you very much, Prabhu. Thank you, 本当にありが Maharaj. とうございます、マハラージ。皆様ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ハレクリシナ。ハレクリシナ。 Haribo, arigato. Hare Krishna. ありがとうございます。 You didn't have trouble with this British accent. Very good. Good translation. So Good translation. Yeah. Easy. Okay. And yesterday we were honored Jagat Vera joined the Harinam. He wrote